Luka kɔkɔetɔ la ŋlɔe ne eta ɖeka eta ɖeka kpukpui blaade vɔ adre va se ɖe blaadre-vɔ-asieke. Na míase mawunya. Gbɔgbɔ kɔkɔe la yɔ Yohanes tɔ Zaxariya taŋ eye wòɖe gbeƒã Mawu ƒe gbedeasi be woakafu Aƒetɔ Israel ƒe Mawu la elabe eva kpɔ eƒe dukɔa ɖa eye wòxɔe ɖe agbe. Ena xɔla ŋusẽtɔ do na mí tso eƒe dɔla David ƒe ƒomea me. Mawu do ŋugbe to eƒe blemagbeƒãɖela kɔkɔeawo dzi be woaɖe mí tso míaƒe ketɔwo kple ame siwo lé fu mí la si me. Ebe yeave mía nu abe ale si yedo ŋugbe na mía tɔgbui la ene eye yeaɖo ŋku yeƒe nubabla kɔkɔe la dzi awɔ atam si wòka na mía tɔgbui Abraham la dzi be yeana woaɖe mí tso míaƒe futɔwo si me bene míasubɔ ye vɔvɔ̃ manɔmee, mía ŋuti nakɔ eye míawɔ nu dzɔdzɔe le ŋkeke me le eŋkume le míaƒe agbe me ŋkekewo katã me. Ke vinye, woayɔ wò be Mawu Dziƒoʋĩtɔ la ƒe gbeƒãɖela elabe ànɔ Aƒetɔ la ŋgɔ, adzra eƒe toƒe ɖo, ana eƒe dukɔmeviwo nadze sii be woxɔ yewo ɖe agbe eye wotsɔ yewoƒe nu vɔ̃wo ke yewo. Aƒetɔ la lɔ̃ mí ale be ŋu ake na mí tso dziƒo ke. Kekeli aklẽ na ame siwo le viviti tsiɖitsiɖi me kple ame siwo le ku ƒe ŋusẽ te la eye woakplɔ mí ayi ŋutifafa mee. Amen.